Төрөөбүт төрүт тыл, сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүргэтэр. Убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар. Сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт иинэҕэс сири имэҥинэн-быйаҥынан ибиирэн биэрэр, саппа садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Аныгылыы албастаах сахха айхалы тардыһан алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаппын. Субу кубулҕаттаах уйаҕа уруйу тосхойон туойдаҕым буоллун. Оҕолоох доҕорбор түскэ сүбэлиибин, томторго соргулуубун. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол, үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскээ, бэрт мэйиилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэһэргэс. Омук одуруннааҕыттан охтон биэримэ, татаар тыллаахха таба ньаҥсатыма, көмүс ордууну көҥүлүнэн үөдүт, иэримэ көмүс дьиэни иилээн-саҕалаан тэнит. Сөбүлүүр идэҕин толору баһылаан, сөҕүмэр эриэккэс олоҕу тутуһуй! Саҕыллар-чаҕыллар эдэркээн саастаргын, сиэдэрэй күннэрин киэргэтэ эн туруй! Эндиртэн иҥнибэт, малтан толлубат, эрдээх сүрэхтээх ыччаппыт туругур, эйэлээх олохтоох, үтүккэн майгылаах, эгэлгэ кэрэмэс олоххо хардыыла. Күөгэйэр күннэргэр сыаналаа, кэннигэр кэриэскин кээһэргин, сүүс сылы курдаттыыр аналлаах, үүнэр күн өйүгэр киллэргин. Эдэр саас муҥутуур күнүгэр эн дьэллэм, сайаҕас буола тур. Саһыма, дьон-сэргэ кэннигэр көҥүллээх сир, көрдөөх уола буол. Төлөннөөх тапталгынан таптаа, бар дьон оҥорбутун барытын. Таптал диэн тылынан кынаттаа, санааҥ үөрүүтүҥ, айманыытыҥ. Алааскар эн мас үүннэрэн хааллардаххына, хассаас аайы сэбирдэх буолан тыллыаҥ. Күнүҥ сириҥ таптаан ыллаабыт буоллаххына, күн аайы күнү кытта тиллиэҥ. Ийэ дойдугар тугу ханныгы дьайаргын, кырыыска да туруоҥ, ырыаҕа да ылланыаҥ. Төрөөбүт төрүт тылгын төһө таптыыргынан, Ой дуораана буолан өлбөт үйэлэниэн. Сайаҕас сырдык санааларбын, сайдам ыллам ырыаларбын, ыраах ыҥырар ыраларбын, ыраас иэйиим уһуктарын. Эйигинэн этиэм диэммин, эйигинэн кэпсиэм диэммин, төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын төрөөбүт тылым. Тыл таҥара. Бу сири халлааны туох баарыы барытын тыл айбыта. Ол иһин Кыымтан кыым төрөөн иһэр. Саха тылыгар үөскүүр, үүнэн эрэр саҥа үөрэх. Үтүө уустара биһиги буолабыт. Эдэр харабыт эпчиҥнээх үлэни үлэлиэҕэ, кырыылаах харабыт кытаанах үлэни кыайыаҕа. Халлаан уотун түһэрэн, хараҥа түүнү сырдатыахпыт. Күүһүн-күдэҕин күлүүһүн күлүппэлээн биэриэхпит. Саргылардаах сахаларбыт салаһаннаах саҥаларын саҥалыыры тойугунан салайан саҥардан иһиэҕиҥ. Ытык кырдьаҕас дьоннорбут ыллаабыт ырыаларын ыллам-дьэллэм ырыаннаан ыллаан туойан иһиэҕиҥ. Киһи саха атырбыт кэриэс хомуруос тылларын кичэйэн-хачайан тураммыт кэҥэтэн-уһатан иһиэҕиҥ. Уруйдаабыт олохторун умнубакка сылдьаммыт уһатан-кэҥэтэн иһиэҕиҥ. Сахалыы саҥа, саха үөрэҕэ салааланан сайдан сандааран таҕыстын.